Nyob zoo nawb, hnub no peb los liaj nyob rau Moos Nauj na. Nplog los Nplog, Hmoob los Hmoob, liaj ces ntau tiag tiag. Coob npaum no los ib hnub no twb tsis tau tag ib hawv. 7 moos tawm ces tuaj los ces ib hnub no tav no tsis tau tag ib hawv. Ua, koj puas txhawj cov kab na? Kuv ntsia tshuav npaum no ces kuv txhawj txhawj tsis tshua pum liaj ntag los yog lawm. Nqa rau hawv ntawm tog tsis tau nqa no tag nrho ib nrab ntau ntawd los mus yog. Kab txua ces tshuav koog siab pem, qhov me me no yog nplaum. Ob tug no mus sib piav dab tsi tod ne? Liaj loj loj tag zog ces muab lub plab yam no tshuab ces muab kab tso saud ces cab twb tsis lab nqa na. Cas ntev mus no nyuam qhuav lab 1 nas this xwb na. So tej tso los nej ho liaj loj dhau. Lawv tseem tias cooj cia, lawv tseem muaj txoj kev xyov tseem mus dab tsi tod. Cooj cia. Ces lub tsheb no mus nram qab teb na ces lub tsheb no nws cooj qhov ntawd xyov lub tsheb yuav mus li cas, mus ntawd mus saud ces tawm pem kev mog. Ntev mus no lab 2 nas this na. Koj los ces los, kuv thaij kom lab 10 nas this kuv muab tso YouTube. Hauv liaj no ces loj tiag tiag li os, ib tib hawv xwb los ib hnub no yog 40 tawm leej 50 leej los ib hnub no. Loj tiag tiag hauv liaj no. Ntaus tau 80 tawm hnab. Los li no es. Xeeb, los li koj tsis txaus neeg los, los tom no mus. Npog tsis yog los tom no, thiam na kaj dam no nws qab ze nws koj los nws ua ntsim no nrad. Kiv los. Es yog nej los li nej sis tsis txaus puav lawm. Los sab raws tus ntsuj tom no thiaj txaus puav. Es tseg sab tod rau lawv cab kab nkawd, tseg sab tod rau nkawd cab kab xwb. Ob niag ntawd thab ham yog, ob niag ntawd pog thab ham. Pij txheej nib lawv tseem phau khun eb. Tshuav ib hawv nyob no mas loj tiag tiag thiab. Hawv no. Cov ntoo ntoo kaus mom ncawg qaib no ces yog nplog xwb na.